ayamba tsopano kuyankhula na mawu achipongwe chifukwa cha mayi Gertrude Mutharika. Inde chifukwa cha mayi Gertrude Mutharika ndi bungwe la BEAM ndetu a Edward Kambanje kuwavungira mawu anamiwa akuti umazitenga ngati mmalitiri iweyo nchifukwa chake udapunthidwa udapunthidwa chifukwa cha phuma uzitenga mmalitiri kwambiri. Ungamafunse bwanji za mayi Mutharika kuti no atenga kuti chani ndalama osamafunse zinthu zopanda pake iyayi mata ino magayi kodi simayendera limodzi mukampu imodzi tunonse ngomenyera ufulu zokhala motani. Tifotokoze bwinobwino ndipo ndikufotokoza kumeneko tiyambatu nde kuti ndikuonetsani ka video aka kameneka kakuchokera mu press briefing imene anapanga a Edward Kambanje dzulo ndi timu yawo. Anthu amene akufuna kwabwino amene amathandiza mabungwe amene amagwira ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno kuti asafoke chifukwa cha zokamba zimene anthu ena akuyankhula kufuna kupyepsa kuyipitsa anthu amenewo kuti asathandize kutumikira ntchito zosiyanasiyana zimene amagwira. Ndeti mafotokoza mwachitsanzo kunena kuti ngati bungwe la BEAM posachedwa apa pali anthu ena amene ayankhula zambiri zokhudzana ndi bungwe la mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika kuti akuyenera kufotokoza kumene wapeza thandizo. Ine sindikukhulupirira kuti nkhani imene iliyoona lero lino kapena kuti mafunso amene ukuona kuti tikhoza kuwafunsa mafunso amenewo chifukwa chonena kuti BEAM si bungwe la ndale, ndi bungwe limene limachita ntchito zachifundo komanso zimene zija iwo amabwera poyera ndi kufotokoza kuti talandira ndalama izi ndipo ali ndi njira zawo zimene iwo amatolera ndalama zimene Joseph Malawi timaona kuti uje uthandiza mwakuti uje uthandiza mwakuti. So kuyankhula kokhala ngati kuti anthu amene akuthandizawo chilipo chimene akufuna ku mabungwe amenewo sibwino chifukwa zikhonza kufoketsa anthu amene amathandiza mabungwe amenewa kuti adzipititsa chitukuko cha dziko lino patsogolo polingalira kunena kuti akatero ndiye kuti ena aziona ngati wakufuna mwina mipando kapena akufuna kukonderedwa anthu lina uliwonse. So amalawi tisamangoyankhula nkhani zopeka kungoyipitsa mayina a anthu kapena mabungwe amene akuchita ntchito zachifundo m'dziko kuno chifukwa chokuti ifeyo tinabadwa motero. Chabwino mmene taona pamenepo komanso ndekuti tikumvera limodzi takuyankhula apopo payenali pa MBC nkhani za pa MBC nde anadula nkungoyikapo pamene madzi a MBC je mafuna idzikometsera tumbali yakuboma naneka pamene pangathe kumveka bwinopo nkukometserapo komana adawa avunga mawu dzulo avunga mawu ochuluka kwambiri akunena kuti ayi namiwa akubweretsa ndekuti zinthu zopanda pake ndipo akufuna azitenga umalitiri chifukwa chake anapunthidwa amazitenga umalitiri. Tikubakambo zoti nkhani yonse irumphukira ochoka patino press briefing inali yotani. Nkhani ndionena kuti namiwa anabwera m'mbuyomo ndikukamba zonena kuti akufuna amayi Gertrude Mutharika ndi bungwe la Beautify Malawi Trust la BEAM afotokoze bwinobwino kumene atenga ndalama zawo. Abwere azachite agent kuti azapereke ma accounts bwinobwino chifukwa akuakayikira zonena kuti amayi amenewa akupanga zonoti akolezere nde kuti ngati katangale chifukwa chonena kuti akupanga deal akumalandira ndi kuti mathandizo osiyanasiyana kuchoka kwa anthu ena ake omwe ndi amabizinesi omwe akumadabwisa. Anthu amabizinesi amenewo ndende anthu akatangalewo akhozopezeka zoti chifukwa chonoti athandiza mayi Gertrude Mutharika ndiye kuti boma lidzilepherano kuwagunda nkuwamanga chifukwa zinoti akumatu anthu watu mapeto penepene amathandiza sonde kuti zani mayi Gertrude Mutharika amathandiza sonde kuti zani amathandiza BEAM amathandiza amapereka ku dziko la Malawi akupereka kumbali yakuboma uko nanga si mayi Mutharika ndakazawa president akupereka umeneko nde osapanga chipongwe chena chonse tikamanganso nde kuti atitsekereza khomo kumene kuti mwayiona nde uyu namiwa anabwere kuti yayi amayi Gertrude Mutharika azabwere poyera usafotokoza chifukwa anthu amene akuwathandiza ngati andani ayi akuti apanga donate ndalama zokwana mabiliyoni mwakuti inu mabiliyoni onsewo muti muthandiza pa zifukwa zotani nkuthandiza chabe kapena kupanga donate kapena mwina mwake mufuna zonoti kuti muperekeretu nde kuti kajeni kachikole kuti boma lizilephera kumangani chifukwa cha zimenezozo zikukhala motani. Namiwa anazakamba zimenezo ndewu yakubwera kuzayankha mmene tamvera penepo kuti yayi anamiwa inuyo musatamike yayi musapange zinthu zotamika
foko kumene komwamba ufoketsa anthu amene afuna azithandiza dziko muno, kuthandiza mwina bimu kapena kuthandiza mabungwe osiyanasiyana amene amazichita zachifundo, mwamba kumasokoniza kuapangisa zona azilephera ndi kuti kuthandiza mabungwe amenewo zomwe zipanga affect ndi amalawo osiyanasiyana chifukwa cha chimulomo chanucho. Ndi musatamike iyayi. Kumene kwankulakwitsa namayankhula bwinobwino apo komana zapezo anayikankhira kwakuya kwambiri mazowa press briefing imakhala ndi kuti no mwinaso mathamangira wanawo anambo mayankhula zonote namiwayi afuna azizitenga ngati ndi kuti zani iyeyo ndi mmali amazitenga ngati mmalitiri tundendoja amene amafera amaphedwa ndi tulolera kuphedwa ncholenga zolewa teka kaya chilungamo chipeze kuti basi no chatane chisaphimbirizidwe bwinobwino zinthu zolongosoka zichitike mpaka kulolera kuphedwa upereka moyo wake ndithu kutsutsana ndi zoyipa ameneyo ndiye mmalitiri. Ndakunena kuti no anamiwawa amazitenga malitiri kwambiri nchifukwa kanaphete mulidwa nthawi ijayi nchifukwa kanapunthidwa ndi umalitiri wawo unapangisa zoti apunthidwa amene wawa andaphuma kwambiri ndipo akuyankhula fundo zono tino zosokoneza zachisokonezo zokha afuna sokoneze ndi kuti anthu amene akuthandiza chani mabungwe amene amathandiza mu dziko muno ndi mabungwe asizora akulakwisa ngati bungwe la Maigedulu Mutharika ndi bungwe lomwe limangopanga chani sitandale ndi banja kulimbana nalo bungwe limene lili ndi bungwe loti mangotapanga zachifundo chani. Guys, pankhani iyi imene ndikuionera ndikuona nozonena kuti no akambanja of course ineyo ndi zingoyankhula tumene ndikuionera osatinso kuti mwamapyatira ya kambanja uyuyu alili kuboma chimenecho ndeti kuyenera kukhala pasi ndikumagwirizana pano. Kambanja uyu anali busy kumapanga criticize boma la MCP nthawi manager ndipo anali munthu woti anali very very active muzochitika zake mwayiona komano analowa ndale ndeni munthu omenyera maufulu akutero komanso ndi wandale pabele tisasokonezepo chifukwa chonena kuti uyuyu Kambanje ndi vice president wa chipani cha Liberation for Economic Freedom cha refu chipani cha David Mbewe awo ndi chipani chimenecho chinapanga alliance ndi DPP. Kambanje ali kuboma motino zochitika zawo zoti zotsutsana ndi bomali iye akuyenera abwere ndithu nkudzakuwa kudzarani kudzaliteteza bomali pamenepo ndeti kuyenera kutani kumazikupekeza kuti zizichitika akuyenera kubwera ndithu kudzakuwa fasena ngano ali ngati no ndi galu wawo amene akhoza kumakuwa mosavuta nanga sinde kuti amakuwa samadziwa kukuwako ndi kuti nkosavuta kuti adumphire adzakuwe kuteteza ndati chani chipani cha DPP komanso bomali tisaiwale zoti takuti kenisonda ndi galu amene amakuwira ndi kuti kuchani kwa MCP mwayione meneyo kakalebe kwakhala ndi kuti kusakuyenda zolongosoka ndiye zochitika zake komano ndi zoti tino pakachitika zina zake ndi udzamathamanga kukuwa chimodzimodzinso achina Kambanje wali magulu ati amene wawa poyamba ife tinkaona ngati ma activist genuine kwambiri muzochitika zawo koma amene anangopita kundali nazo zoti awakoda nkafunanso ndi kuti phindwete timaona ngati amangomanyira ufulu motino Kambanje ndi namiwa ineso nkhozo manena kuti namiwa bola nkone ndikhozo mpatsa ma percentage abwino fuwa chani apasizo alangalephere kuti iye sanampase kuti ma offers nkutheka kuti akubomawo anampasa ndithu kamwayi kuti akule ndapo munathandizira kuyankhula nthawi imene zadito kufuna musiye zawo activists zanuzi mwayamba kupanga izi monga amene analandilira ndi kuti no anthu ako tinava anthu aku times awo amene analatolangani amene anamwazikira kwagwira ntchito mboma atolangana amphamvu kwambiri oti ankapereka resistance yabwino munaona amene anapitira sitinga blame AI nkhani ndi chani nkhani tu ndi jeni tu ndi kantonyo tu kantonyo kamene kafunikira ndithu nteleshede zina zibambuyo nteleshede munthu umafunika zozongona usintha ako ndithu nadapita malo muti penemo kuti mwina maka akana naleko uyuso sangalephere kuti anamvungirapo kena kake tukamba ruzana mewa kunena kuti no anamvungirapo kena kake koma iyeyo ndi kuti mwina anakana osapita kuti kumene mafaka amayankhula beso tsutsana ndi boma zimene akuona kuti mwina mwake zochitika bwino amayankhula zawezi kulakwika so ine I can give him kunena kuti pa nkhani ya activist yokhayo akuyesetsa ndi akupanga be stand even panopa zomwe sana ibebe ndi mbali koma adawa anatenga mbali akambanja chifake mukwava amene akuyankhulira inde fundo zimene akuyankhula fundo zabwino amenewo ndi anthu organizer malitorisans amenewo amaziwa kutwista mawu kuti muzita umaona kuti akuyankhula za nzeru komano akubakira ndithu zino waroda akubakira koma ali ndi mfundo ndithu ete anangasi mabungwe ondera zikathandiza be anthu achifundo however koma zimene akuyankhula nami wazidza ndi zoti kuyenaso kumazitengaso ndi kuti no serious kumayang'ana kuti akuchokera patino chifukwa kwayenda nkhani pa chonse cheponse chidopo mpangatino inuyo mawerenga makamaka kumawerenga bungwe timati pali page ina yake timati PIJ Platform for Investigative Journalism magayi madolo adzamaziwa kufufuza nkhani adza magayi amene
adzawa ndizonena kuti anakafukulanso nkhani ina yake akuti kuli mzungu winanso ku South Africa amene wapasidwa ndi kuti kaya ambassador kaya. Of course nkhani lingono likuyenda yake yayenda masiku awo ati wapasidwa ambassador oti akakhale ambassador wa Malawi ku South Africa, koma ndi mzungu wa ku South Africa dzina lake Zunaidi Moti, osati Zuneth Sata koma uyu ndi Zunaidi Moti. Ndiye akutina kuti anamenya madiru ndi kuti ndakubomako mpaka nampasa malaisesi okwana 10 onena kuti azikumba miyala ya mtengo wapatali kunoko. Zikukhala motani iyayi kuchoka pamenepo ndi anatengano ndalama atu mabiliyoni ochuluka kwakakhuthula ku Beautify Malawi Trust ku BIM kwa Mai Gertrude Mutharika. Kusizonena kuti ndekuti kuli ngati kusinthana choncho ngati nsinthano akuti mpaka nanu ndi ampasako ijeni kuti azitha kumakasaka ndi kuti anthu onena kuti afuna bwere azachite za invest kunoko azachite ma business kuno adzika asaka kunjako iye adzikha ngati otsegula khomolo. Bwerani ndi kutsegulani khomo ku Malawi, tiyeni ku Malawi ndeti yazipezaponso mapindu ena. Guys, zinkhani zimenezo zinaenda pakati apa ndipo Justin Adake Said amene amayankhulira kuboma anabwera kuzazitsutsa kuti nzabodza, akuti nkhani zabodza tisamafalitse nkhani zabodza. Komano nkhani ngati zimenezo zikuyenda ndi that's where all this is coming from. Zikuchokera ku zinkhani ngati zimenezozo sizoti zikungochoka ndi kuti ponena kuti anamiwa kuyankhulidwa kuti ndi maliliri anapunthidwa ifwa cha phuma ndakambanje. Zikuchokera pati pamenepopo anthu adza amapereka ndithu kumapereka ma donation kumapereka ndithu zithandizo ku BIM. Kodi akupereka zimene zija phindu lawo lizakhala lotani kutusa zindalama zonse zija azapezapo phindu lotani? Kodi ma business yawo ndikuti azalandira ma favors abwino? Kodi kapena mwina mwake ndikuti zachinyengoza kamapanga kumene koko kapena kamapanga zolakwika sazidzamangira saziza kumana ndi lamulo kuli sinu ngati zimenezo. So uyakuchokera ku side imeneyo yanamiwayi. It's just interesting kuona zonena kuti anthu akuti amamenyera maufulu koma ndi zonoti akumenyanso ndale. Fa ndale nkutcherana osangoti ndale ngati za mboma zokha koma ndale so nkutcherana kutchetchana mawu. Ndi anthuwa akuti anali ma activists omenyera ufulu koma kutchetchanaso ndale kumaona zonoti zooneka ngatitu anthu ndale zimangokhala pena paliponse. Anthu wansi omenyera maufulu somwina mwanzira ina yake ndi anthu onoti amafuna apezere maopportunist akufuna apezerepo ndi kuti mwayi pena pake poti apezepo apangepo zawo zina zake magulu ake amakhangatati amenewa. Koma anyways ankhani yake ndi imeneyo ndimatiso tigawane imeneyo kuti anthuwo akuti tikukangana nkhani zake za Mai Mutharika akuti